Soorlu. Suli kiatsikkaluttuinnarpoq. Massakkut Venusip eqqaqqutilerparput. Venusi qalipaatigussorujussuuvoq aamma qanormaa. Nalunngilisiuk Venusip aamma taasaraat asanninnerup planeti. Kisianni aamma mikisuullunga aamma Venusi takusarnikuuara soorlu ukiorsaleraangat taava ullorissat nuikaagaangata. Taava Venusi ersittarpoq taava qalipaatigilaarluni. Aamma ilissi takunikuuisiuk? Taava soorlu ullaakkulluunniit atuariartoraangassi, meeqqanukaraangassi, immaqa qilammut qiviaraangassi nuisarpoq. Taava tassa Venusi qanormaa aappalaartumik qalipaateqarpoq, aamma takuneqarsinnaasarpoq nunarsuatsinninngaanniit. Assa. Ullumikkummita sussuugut? Atagu immaqa headquartersikkut immaqaluunniit Robertip nalunavianngilaa. Utaqqimisaalaarutsigit immaqa. Sulattornga. Aamma titartaarujussuusinnaavunga utaqqiisaa. Tam, tam, tara, immaqaluunniit. Kaaverujo. Ui. Kua, sunana? Bonjour. Kaffi puigornaakkut. Uanga nanguppara, nangussimavara. Ulloriaq Venusimi ingerlaqqileruni kissaateqarsinnaavoq. Aallartitsisinnaavugut. Oui. Nalunaarfiginnassavarput aat. Aja, ulloriaq naalakki. Simaungasikkami maattaamiutsialuit qaangiuppata tusaassavara kisianni. Ulloriaq nunarsuarmikaleruit ila kissaatitit allattorsinnaavatit arlaanni qanormaa nerisassaq, snackikujuit, arlallinni, arlaannik kissaateqarpit? Nassiuppoq. Oui. Taava aamma atortussaanut nutaaq aamma nassiutissavarput. Aa, ila, imaattoq. Massakkut ila oqalukkuttoq, immaqa 20 minutsit tusaasoqanngilaq. Oui, oui, oui. Kisianni una pajuit ila. Qummeerutsigit uku. Oui, trois. Ingerlaannaq tusaavoq. Oui, oui. Taava sumiikkaluaruni? Tusaassavara. Taanna ilanngullugu nassiutissavarput. Oui, oui. Taava aamma kissaatai massakkumut orsussaa ajorpasinngilaq. Aa, ullormut suliassai. Oui, ilanngullugu. Quipparti. Venusimiikkammi eqqaamallugu taanna. Aa, oui, oui. Inissippoq. Aa, kaffimik aalleruttoq ila? Oui, kaffimik aalleqisaa. Oui. Uawi. Tassa tusarpisiuk wishlistiliussaanga. Tassa imaattoq tusaavarsi imaattoq. Oqarput headquartersininngaanniit kissaatinik sanassasunga nassiussagullu. Taamaaliussaagut. Qanortoq sunatoq atagu. Immaqa Oreos. Double stuffed. Taava aamma drinkit. Aamma chipsit. Immaqa sour cream and onion. Onion. Aamma. Sutuan. Immaqa aamma peqqinnartunik ilalaarukku. Immaqa blåbær. Iipilit. Vindruerlu. Yeah. Mamarsaleriarlunga. Nungoreerakkit. Kisianni aammami ullumikkut ullut tallimassaat angalavunga assaat ullorpassuit ila. Sipaalaarumaarpakka kisianni ukua. Taava massakkut. Kisianni aamma Venusi titartarniaraluarparami miko. Tassa Venusi ammalortuuvoq. Imaattoq. Aappalaartuullunilu. Imatut. Taava imatut. Taava immaqa assitatigut takusinnaavarsi. Ila. Aana. Tassa taamatut isikkoqarpoq. Aamma kisianni uanga ilumoortumik Venusi kusagarsuataartarpara. Massakkut immaqa kinama silatut. Immaqa arlaatigut silatuumik eqqaasassaqarpoq. Aallartippoq. Oui, bonjour. Misissuisunga. Soqanngilaq kisianni. Ullumikkut Venusi eqqartussivara. Venusi tassa aamma kiattupilussuuvoq. Tassa qineqarfitsinni aappaattut taaneqarsinnaasoq. Qaninnerpaavoq Merkuri taava Venusi tulliuvoq. Venusi kiattupilussuusarpoq. 471 grader tungaanut kiatsigisarluni. Taava tassa kiangaarami, ima pujoqarami, nuiaqarami kiatsitserujussuartut Venusimi. Tassa ima kiatsigaaq pitsaliorusukkuit 7 sekundi Venusimi iligukku taava qalassooq. 7 sekundi iluani qalassooq. Aaqqippunga. Taava tassa Venusimi aamma ullut allaanerulaartarput. Tassami ila arriitsunnguamik kaavittarami aappi taamatut suli, suli. Ui, ui. Oh. Taanna qanoq. Iluaqutaava? Oh, très bien. Tassa ima Venusimi Ulloq ataaseq sivisuupilussuuvoq arriitsunnguamik kaavittarami. Ullut 243 taava tassa ulloq ataaseq arriitsunnguugami. Kisianni ukioq ataaseq sivikinneruvoq. Ullut 224-aannaangamik. Taamaattumik ullut tamaasa inuuissiorsinnaavutit Venusimi qanoq ila iluaq. Tassa Venusi kiaqaaq aamma uunaqaaq taavalu qaamaqaaq. Tassami isiinnatsinni takusinnaavarput qilammi. Unnukkut qilammut qiviaruit. Qaamanerpaassooq qaammat. Taava qaamanerpaap tullia tassaavoq Venusi. Taamaattumik imatut isiginnaarukku takusinnaavat. Siullerpaamimmi takuneqarpoq 1600-kkunni. Tassa ulloriarsiu nuannaartorisama, aqqilassappat. Nuannaartorisama Galileo Galilei misissornikuuaa siullerpaalluni. Taamaattumik uanga aamma Venusinik misissorusuttarpara, uanga aamma Galileotut ikkusukkama. Taamaattumik ulloriarsiunngornikuusunga avataarsuaq misissorusullugu. Kisianni tassa Venusi taamatut oqaluttuassataqarpoq aamma atia Romamiut guutianinngaanneersuuvoq, asanninnerup guutia. Amor. Le grande amour. Tassa asanninneq annertoqigami. Nå, taanna atussavara unanngitsoq. Taava tassa imaaligut takusinnaassuat Venusi misissorsinnaallugu unnukkut qaamassaqaaq, ersaриttaqaaq, uanga meeraallungali aamma takunikuuara. Taamaattumik unnugu immaqa takusinnaavat qummut qiviaruit. Uanga alakkalerpara. Au revoir. Hello. Tassa aamma soorlu. Aamma uanga aamma imaattulaartarama. Inequnarsalaartarama. Io. Aamma imaattoq kingullermik meeqqat takusagut nuannerpallaaqaat. Kingullermik qimusserput. Massakkummita sussappat. Immaqa kammalaatitaartoqassaaq. Takussavagut. Immaqa nunarsuarmioqatikka meeqqat Ilulissaninngaanneersut takulaarutsigit. Aa, takussavagut. Okay. Atagu, takoriartigit. Kalaallit Nunaanni najugaqarpugut. Aajuku atuaqatigut 5. A atuarfik Mathias Stockimi Ilulissani. Atuaqatitaarnikuuvugut Aviajammik atilimmik, sulilu atuaqatitaani ilikkanngilaat. Neriuppoq ullumi qaqqaliaqatigiilerutta ikinngutitaarumaarluni. Akulikitsumik atuaqatitaartarpugut pissanganartuaannarporlu. Kisianni aamma akuttunngitsumik nuuttoqartarpoq. Soorlu Tommy qanittumi anaananilu illoqarfimmut allamut nuuttut maqaasivarpulli. Ilaatigut nalorninakujuttarpoq pissutsit allanngoraangata. Soorlu atuaqatigiit immitsinnut sungiullutalu aallartoqaraangat. Uanga Aviajamik ateqarpunga atuaqatigiinnilu nutaajuvunga. Neriuppunga ullumi angalaalerutta atuaqatitaakkalu oqaluunnerujumaarluta. Anitsiaraangatta kisimiinnerusarpunga. Qatanngutikka nukarliit marluk anaanaga ataatassaralu najugaqatigaakka. Ikkani. Nukara Aqqaluaralu pinnguaqatigalugit nuannaraara. Yay. Misissuisinnaavunga. Hello, Nuka. Aajuna, bye. Bye. Ilulissani najugaqarluni nuannernerpaavoq pinnguartarfipput. Anaanaga napparsimagami susinnaarpianngilaq. Ataatassaralu ullaaralaaq suliartorluni anisarpoq. Taamaammat Aqqalu saraatisalersorlugu atuagassivialu poortorlugu ikiortarpara. Ullumikkut maanna susoqarniarpa, kia eqqaamava? Laura. Qamukarniarpunga poolilioriarluta sulioriarluta. Ilinniartitsisarput Qulu oqarpoq marlunngorluta avilluta iggavimmukassasugut. Kikkumaikua tiiliorniartut. Parnuuna, Aviaaja, Muni, Qilla. Atuaqatigiinni nutaajunni nalorninakujuppoq. Ilakkami imminnut nalunngereeramik. Qanoq oqassanerlunga nalukujuppara. Imaluunniit Muni gruppeqatigisagakku nuannaraara. Atuaqatitsinnimi taanna oqaluunnerusarakku. Tiit nassutassagut qajaasanik tiiliaapput. Nammineerluta katersugarinikuusagut. Ilinniartitsisarput oqarpoq qajaasat nakkartissagigut naggataanilu nilluigatsunut immiullugit. Uatsila, uatsila, uatsila. Pisuttualeraangatta marlukkaartarpugut. Aviaaja Naasulu ingiaqatigiipput. Naasu aamma atuaqatitsinni nutaajuvoq. Atuaqatigiilluta toqquttaanneq nuannaraarput. Paarnuuna kisitsisuuvugut. Qatsissumiikkatta iluliarpassuit takusinnaavagut. Naasu Lauralu oqaloqatigalugit nuannaraakka. Paarnartorlunga mamarisara. Ukiakkut maani paarnarpassuaqartarpoq. Mikisuullunga paarnartoraangama suut tamarmik tungujoruluttuinnanngortarput. Uangaannaanngilarli kigutai tungutsernikut. Ilakka aamma taamaapput.